sensiz ben yaralı gibisin. Her zaman seni anlatıyorum. Ne gülersin bir ama ölü gibisin. Karşıma geçip de sanki benden ayrıymış gibi bana küfürler ediyorsun. Senin canın sağ olsun. Böyle öyle olsun. Duydum ki bensiz ben yaralı gibisin. Seni yarinin gözlerinde görüyorum. Ben seni babamın rahmetinde, kızımın cennet kokusunda hissediyorum. Ben seni kuşların seslerinde işitiyorum. Sen bazen bana sataşıyorsun, bazen övüyorsun, bazen dalga geçiyorsun, bazen gülüyorsun, bazen yüceltiyorsun, bazen yerden yere vuruyorsun. Canın sağ olsun be. Sana gizli hazine diyorlar. Ama ben senin apaçık göründüğünü biliyorum. Ve seni gördüğümü bütün kainata, alemlere anlatacağımı da sen biliyorsun. Annem, kardeşlerim, eşim, yarim, dostlarım, hepsi deli gömleğini giydirmişler. Ama eyvallah, biz bunlara alışırız. Şimdi seni kim anlatırsa anlatsın, seni anlamayan yine sensin. Seni hiç kimse anlatmasa da seni anlayan sensin. Sana sonsuz ve sınırsız isimler taktılar. Ama sen bütün isimlerden de ötesin. Kuantum, nur, ışık, dalga ve titreşim, foton, Allah, Rab, Kadi, Rabbül Alemin, gök tanrı. Hiç fark etmez. Sen hem bütün bu isimlere sahipsin, hem de hiçbir isim sahibi değilsin. Nereye dönersem döneyim senin yüzünü görüyorum. Yüzünü gören de sensin. Sana boşluk diyorlar. Karanlık, nur, nurdan öte bir boşluk ve o boşluğun kendinden kendine oluşumu diyorlar. Evrim diyorlar. Diyorlar da diyorlar. E peki senden başkası yok. Bu diyenler kim?